Assalamualaikum, jumpa lagi masku. Sudah lama nggak ketemu masku. Oke masku, apa kabar? Semoga sehat selalu. Dan hari ini saya juga masih alhamdulillah diberi kesehatan masku. Sehingga hari ini saya dapat mancing kembali masku. Dan spot kita hari ini rawa kirek masku. Dekat-dekat tas saja masku. Oke, seperti apa keseruannya? Semoga hari ini menggelora.